Hola amigos de YouTube, bienvenidos una vez más a los videos del profe venezolano. El día de hoy vamos a hacer un pájaro carpintero o woodpecker, ¿ok? Lo primero que nosotros vamos a hacer es hacerle la diagonal a nuestro cuadrado por ambos lados, es decir, buscamos extremo con extremo. Cuando ya estén juntos, apretamos con firmeza y hacemos nuestro primer doblez. Abrimos, ahí está la línea y vamos a hacer igual del otro extremo. Buscamos allá la punta. Cuando encontremos la punta, apretamos y fijamos. ¿Ok? Entonces aquí tenemos ya nuestras diagonales hechas. Ahora lo que vamos a hacer es hacer doblar e imaginarnos que de aquí al centro hay una línea y allí es donde vamos a doblar. Ok, nos vamos a traer de atrás para adelante, es decir, así hasta el centro. Doblamos, doblamos. Lo mismo vamos a hacer del otro lado, nos traemos de aquí para acá. Ok, buscamos el centro, miramos, apretamos y ahí está, listo. Ahora nos vamos a llevar esto hacia atrás, es decir, nos llevamos esta parte asumiendo de que de aquí a aquí hay una línea. Entonces nos lo llevamos hacia atrás, podemos voltear para guiarnos. Ok, miren, hacia la línea, nos devolvemos y ahí está. Lo mismo hacemos con este lado, nos llevamos esto hacia la parte de atrás. Vamos a ponerlo así y nos devolvemos. Ok, ahí lo tenemos. Ok, nos llevamos esta parte para allá atrás para asomarnos con el pico. Y ahí tenemos el pico. Una vez que tengamos esto, entonces esta parte la volteamos y la llevamos hacia atrás completa. Nos devolvemos y aquí tenemos entonces el pico y la parte del pájaro. Nos podemos ayudar con el marcador negro para hacerle entonces los ojos o el ojo. Y vamos a hacerle estas pequeñas plumas y le damos mejor forma a nuestro pájaro carpintero. Bueno amigos de YouTube, muchísimas gracias por el video. En la lista de reproducción hay otros animales, tenemos un cochino, un conejo, un pez, un elefante, un perro, un zorro, un gato, entre otros. Gracias por su atención y nos vemos en un próximo video. Hasta luego.